Moni amalawi nonse mulandire moni. Lero muli ndine Comrade Nganga kuchokera pamangochi boma. Mwachoncho tati tigawane ziwiri zitatu ndi dziko lathu la Malawi, chifukwa tilibe dziko lina, dziko lathu ndi lomweli la Malawi. Ndiye ngakhale tizinyamuka kupita maiko osiyanasiyana, koma siku limabwera lobwerera kwathu ku Malawi. Mwachoncho ife oyikonda Malawi imeneyi tizikhala ndithu tikulankhula kuti mwachoncho anthu akuluakulu amene akumasogolera dziko limeneli kuti azimva. Ndiye tizikhala tikulankhula moti dziko lathu la Malawili mwina mwake zinthu nkusintha. Mwachoncho amalawi anzanga, khalani pompo, muli ndine ndithu Comrade Nganga. Ngani yathu ya lero nkhani yonena kuti padusa ZAKA 30 tili ndi maufulu kapena tili ndi zipani zambiri dziko la Malawi. Kodi kubwera kwa madipate kapena zipani zambiri zimene zili dziko la Malawi, kodi dziko lathuli likutukuka? Dziko lathuli likupita pasogolo? Chibwerere maufulu amenewa azipani zambiri. Wina aliyense azitha kuona kumene akuchokera nkumene akupita, kunena kuti mavuto okhaokha ndi amene tikukomana nawo dziko la Malawi. Chifukwa chibwerere madipate amenewa, dziko lathu lakhala likungopita pasi, osakwera dziko lathu kumangopita pasi mpaka na lelolo. Amalawi onse ali olira kudandaula ndi zinthu mmene zikuyendera Malawi. Timayesa kuti kubwera kwa madipate amenewa azakhala onena kuti dziko la Malawi ndikukhala zinthu nkumasintha, koma inu mukuziwa kuti kuchoka kwa kamuzubanda, asogoleri amene abwera kuchoka kwa kamuzubanda kufika pachakwera, wina aliyense amene angabwere akungopanga chipepala chawo cha ndrama zikomo. Lero tili ndi 5,000 dziko la Malawi chipepala chimodzi. Tinali ndi Dr. Bakili Muluzi anatipangira chipepala chawo pamene amachoka. Tinali ndi Abingu nawonso anapanga zawo pamene amachoka. Tinali ndi Joyce Banda nawonso pamene amachoka anatipangira chipepala chawo. Asogoleri wonse pamene akuchoka m'mipando akumakhala atatipangira zipepala zawo, atakhwefula ndrama yathu ndikukhala kuti mavuto okhaokha. Lero tili pa 5,000. Amalawi mutha kundimvesesa bwinobwino kuti nthawi imene amatenga Bakili Muluzi dziko la Malawi kukhala president, inu mukuziwa kuti ikonomi yathu dziko la Malawi inali yabwino, chifukwa zinthu zonse zimene zimagwira ikonomi zinalipo. Tinali ndi ma mega farm, tinali ndi makampani osiyanasiyana dziko la Malawi, tinali ndi zinthu zoti zimatumizidwa kunja, ndrama zakunja zimapezeka m'Malawi muja, ikonomi yathu imakhala bwino. Inu mukuziwa, mboni ndi inuyo amene mabada pakanthawi. Ngani imeneyi mutha kuvomereza kuti Comrade Nganga akunena zoona. Koma chibwerere madipate amenewa tikungoyenda m'mavuto okhaokha, kamba kuti asogoleri athu ndi amene sakutha kuyigwira kwacha yathu kuti ikhale kwacha yathu yamphamvu.
koma iwo ndi amene akumaononga. Chifukwa bweza ataona kuti kodi akamuzipanda amatani kuti kwacha yathu izikhala ndi mphamvu. Kamuzipanda amatani kuti kwacha yathu ikhale ndi mphamvu. Asogoleri bweza akuona zimenezo. Munthu umabela pang'ono kuti kuluya amapanga zakuti, odi ine ndipange zakuti. Zinthu nkusangalala anthu a Malawi muziko. Koma ine ndikutha ndivomereza kuti chibwerere madipata amenewa tili m'mavuto akulu ziko la Malawi. Amene angabwere akupanga chipepala chawo. Ina 2000, ina 500, ina 1000. Ife nkumaombera m'manja zimenezo. Tizita asogoleri athuwa akukwanisa kapena akuikonda Malawi. Ansala kunena kuti sakuikonda ziko la Malawi, koma kuononga. Ife Malawi nkumaombera m'manja. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Asogoleri amene tikuwapeza ziko la Malawi ikonomi sakuiziwa ata. Kuti chimene chimabweretsa nziko ndrama kapena ndrama zakunja, kuti nziko mukhale ndrama zakunja, zimene angachite samaziwa china chilichonse. Nchifukwa chake tikuyenda mavuto osiyanasiyana, tikukomana ndi mavuto osiyanasiyana ziko la Malawi, kunena kuti kamba kuti asogoleri athu sakuziwa zimene akuchita kapena zimene amachita akakhala pampando pamenepo. Drama yathu tikungokhwefuridwa. Inu ndine ndi umboni mukuziona. Ndi ziko lanji loti kapena drama yachisulo wosagwira ntchito. Ndi ziko lanji loti drama yachisulo wosagwira ntchito, koma maiko enawa drama zachisulo zimagwira ntchito. Komatu m'Malawi drama yachisulo simagwira ntchito. Kusonyeza kuti asogoleri athu akulephera kulongosola ziko la Malawi, kuyendesa ziko la Malawi zikwavuta. Tili m'mavuto akulu a Malawi. Tili m'mavuto akulu. Chifukwa asogoleri athu sakuziwa chimene angachite, chimene angapange, sakuziwa mpaka na lero. Drama yathu iyo ikungopita pasi. Palibe msogoleri amene anabwera m'Malawi kuchoka kwa akamuzipanda. Palibe msogoleri amene anabwera m'Malawi ndikunena kuti panopo kwacha yathu ili bwino, koma wosa akungoikhwefula kwachayo. Wina aliyense akungopanga zipepala zawo zimene akabwera, ayi kwachayi, yapanga zakuti, akupanga chipepala chawo. Akupanga chipepala chawo. Amalawi, segukani maso. Nkuona asogoleri kuti kodi ali ndi kuthekera kuti atha kutumikira Malawi. Zikwavuta. Zikwavuta ndithu. Wosa amene akungolowa akungomasula mabreki. Wosaziwa ikonomi ya Malawi, kodi ikonomi akati ikonomi ndi chani? Kuti Amalawi asangalale ndiyenera kutani? Chifukwa ziko kuti litukuke ndi asogoleri aja azikhala ndi nzeru. Amalawi wongowauza, Amalawi mupange chonchi, Amalawi mupange chonchi. Koma anthu amayang'ana ku usogoleri. Koma asogoleri amene sitikuwapeza mpaka na lero. Tili ndi 30 years titalandira madipata amene wakamena kunena kuti zipani zambiri nziko la Malawi. Sana bwere uzathandiza Malawi. Sana bwere uzakhoza ziko la Malawi, koma wikaononga. Ndithu ndi akuononga. Muziko la Malawi ndi zambiri zimene tikuvutikira mpaka na lero. Zoti maiko ena azinzathu anatukuka kalekale. Chifukwa amaziwa kuti pamene ndikulowa apa ndikasindapo. Asogoleri athu ambiri amatiuza kuti ayi ndikangolowa ine zinthu zisinda, ndipanga chonchi. Ife kuombera m'manja. Koma akangolowa mmene mucha, mukuziona zimene akuchita. Mbwerera zokha.
sikuti tukapena chimene chikuvutacho samachiona, chimene chikupangisa kuti siku la Malawi lisapite pasogolo sikuti sakuchiona, amakhala akuchiona kuti dziko lathuli likuvuta apa. Dziko lathu la Malawi likupita likusokonekera chifukwa cha apa, koma kuti amasule pamenepo zikumavuta kuti mwina mawa ndiluza sandivotera sanditani, dziko lathu nkumapita pasi. Dziko la Malawi likupita atu Malawi likupita chifukwa ife tikaona mbuyomu ndasogoleri anzeru amene amalamulira dziko la Malawi ndizimene tikukumana nazo panopo. Asogoleri wonse amene abwera ukukuwa palibe bola. Kamuzu Banda analisiya dziko la Malawi lili ndi mkaka ndi uchi. China chilichonse Malawi imwe chinalipo. Admark imagwira ntchito. Komanso alimi amadalira kuti pamene takulolapo akugulisa ndi kwa Admark. China chilichonse Malawi chimayenda. Ndambi zonse za boma zimagwira ntchito kwagwirira Malawi. Sizalerozi. Boma lina lililonse limene lingaloli kungobweresa manyaka. Boma lina lililonse limene lingabwere likungolowesa manyaka. Mulungu atikhululukire. Ngati tinalakwa Mulungu mutikhululukire, dziko lathu la Malawi likupya moto. Ndasogoleri amene mukutipasa si anthu woti angatukule dziko la Malawi. Chauta tipaseni asogoleri woti aligwire dziko la Malawi lija, ndikuwachengetera Malawi, ndikuwayang'anira Malawi, ndikuwapasa zokhumba zawo. Taona ni mayiko azinzathu akutukuka. Ife tili mmavuto momwemo, ngani kampeni ngani ya misewu, kampeni ngani ya zipatala, kampeni ngani ya mazi. ZAKA nkumapita kumazinzawo zimene zanalongosola zolongosola m'mayiko mwawo. Chani amalikonda zikolo, amalikonda ziko lawo, koma ife sitimakonda ziko lathu. Sorry, sitimakonda ziko lathu Malawi. Mavuto amenewa tizikhala tikukomana nawo ndithu ngati chauta sangatikhululukire kuti atipase msogoleri woti atakulongosola ziko la Malawi lija. Chifukwa zonse zimene zadusa uku ndiye taziona kufikana ndi awo amene ali pano tikuwaonanso zimene akuchita. Akungomasula mabuleki asogoleri athuwa, akungochigundikira chuma cha ziko la Malawi, misongo ya Malawi. Tilikangochoka pano ine ndizakhale khumucha. Tili mavuto akulu. Nthawi yakamuzu kungoti mwina munthu wangu tikugwira mboma nde waba wantambala kaya tentambala amapita wakalowa amene. Wina aliyense pamene amagwira ntchito amaopa kuti ndikangopanga ichi ndikumana nacho ichi. Komatu Amalawi maufuluwa ndithu muziko lathu la Malawi ndiye tikukomana nazo zinthu zosiyanasiyana. Migwingwirima, mavuto wosiyanasiyana ndi maufuluwa. Maufuluwa pena ndi abwino koma pena ndithu si abwino. Chifukwa anthu akuononga ziko la Malawi kuba. Amene akubawo amajekete, amatayi, obulacha sapato, akumipando. Nda amene akuba ndalama za Malawi. Si inuyo ndi ineyo mphawi koma amene mmaona kuti awa akusika pachipajero, awa ali mu jeketi, amene ali kumipando ndi amene akuabera Malawi. Si inu ndi ine Ziko lathu lizavuta kuti lipite pasogolo. Chifukwa wina aliyense mundambi ya boma alibe mantha, akungotenga ndalama za Malawi nkumapita kukabisa kaya kumayiko akunja kaya kuti palibe amene angasake palibe. Amene wotu maufulu ndi amene akuononga mayiko. Koma kuti mwaona amene anabweresa maufulu ku America kulibe mbwerera zimenezi. Anabweresa maufulu koma kuli malamulo
kungokuononga kandirama kaboma chonchi munthu amene akukomana ndi lamulo. Koma m'Malawi tumulibe zimenezo. Kumamuona kuti munthu yo waba ndikumasangalala ndikumachoya, koma munthu oti wabela Malawi ndalama zambiri. Amalawi zomvetsa chisoni. Mulungu atikhululukire dziko lathu la Malawi. Ngati tinachimwa Mulungu atikhululukire kuti mwina mwake siku lina ndikupezeka mtsogoleri amene azaole manyaka amene akuchitika m'Malawiwa kuola zinthu zimene zikukaziponya kumaula zikakhale kumeneko. Dziko la Malawi silovutika. Ife tikhalire kupembeza mayiko ya azungu tapanga ubale kodi maubale amene mupanga mmayiko acha maubale amene acha anthu amene chizipo zimene amafuna mu dziko la Malawi mucha. Suda hatipasa ndrama grant chani ndrama zimeje zilipo zimene akumasinzanisa dziko la Malawi kumanyamula umapitisa kwawo. Ife sitimaziwa zimenezo. Kuma akubomawo amakhala akuziwa kuti pamene atipasa ndrama izi ife tichimeti ngapase ndizi. Koma ndrama zikabwera zikomo zikwagwirira ntchito a Malawi ansala ndi zero. Zomvetsa chisoni. Zodandaulisa kwambiri, zodandaulisa. A Malawi nde zofunika wina aliyese achangamuke nkuona patali. Nkuona kuti kodi dziko lathuli likupita kuti ndazisogoleri athuwa azisogoleri ndi amene akuononga dziko la Malawi. Palibe ena. Sorry. Ndichoke pamenepo ndibwere nkhani ya m'masukulu. Nkhani ya maticha m'masukulu m'dziko lathu la Malawi lino. Kunena kuti dziko lathu la Malawi lafika pena kamba kunena kuti kuyambira kuti maticha athu amene akumaphunzitsa ana nawonso alowa chibwana chachikulu. Chifukwa anthu amenewa ndi akuluakulu kuti ali ndi nzeru, ena ndi anyamata, koma mavalidwe ndi mmene akumavalira akamapita m'makalasimu moti akaphunzitsa ana akuvala sketi yayifupi, akuvala dress yayifupi yoti akawera machonchi kuti mwina mwake shoko chagwa pa bodi apo kuti awere atole shokochi ana azingoseka kumbuyo. Mukuwaphunzitsa chani ana athu m'masukulu? Mukuwaphunzitsa chani ana athu m'masukulu? Zipaseni ulemu inu ndi amene timakudalirani kuti mutisamalira ana, mwaphunzitsa chikhalidwe chabwino ana akhala omvetsa, ana akhala aulemu, koma ana akamabwera m'masukulu mwakhala ndi mwano basi mwano. Chifukwa mukuwaphunzitsa kumeneko mavalidwe osalongosoka. Mavalidwe wosalongosoka. Mbuyo kodi Malawi tasokonekera pati ife? Nkhani ya maufulu omwewa. Malawi maufulu athu ndithu tikuononga dziko lathu la Malawi. Kapena kunena kuti tikuononga ana athu amene tili nawo. Mbuyo mutu kunalibe zoti mumuone munthu mwana wavala mosalongosoka, munthu wankulu wavala mosalongosoka. Kumbuyoko kunalibe zimenezo. Koma inu maticha, mahedi, ndi amene mukuyamba mavalidwe osalongosoka mukuti ung'ono upezeka kuti kuwerama kukuvuta. Mukawerama zioneka zooneka. Mukuwaphunzitsa chani a Malawi? Kapena mukuwaphunzitsa chani ana athu a sukulu amene mukuwaphunzitsa? Tikukupemphani kuti mkhalidwe umenewu tasiyani mkhalidwe umenewu ndithu. Maticha ku Malawi maonjeza ndithu. Valani zinthu zozilemekeza. Ngati munthu oti muli ana mwina mklasi makhala ana 200. Ndinu muvale chinthu chachifupi choti choko chikagwapo kulephera kuchichosa choko chimenechi. Mukuwaphunzitsa chani ana athu
timakudalirani kwambiri kuti anthu inu ndame mungaokole anathu kwapasa chikhalidwe chabwino, kwausa chikhalidwe chabwino, koma nanunso maticha mwaononga, mukuononga kwambiri anathu. Mukafuna mavalidwe amenewo, valani siku loti mukuona kuti simupita skulu, kapena muli pa holiday simupita skulu, valani me mungavalira azikuonani amuna anu kapena akazi anu zimenezo. Koma anathuwa apaseni ulemu, komanso inu zipaseni ulemu. Osayiwala Malawi, muli ndine ndithu Comrade Nganga kuchokera pano pamangochi boma. Ndichoke pamenepo ndibwere ndi mchitidwe umene wakula m'dziko lathu la Malawi, kunena kuti nkhani imene ikuchuka kwambiri, munthu wakuti wagwirira mwana, munthu wakuti wagwirira mwana. Amalawi, nkhani imeneyi ndiyofunika kuti kuyambira amene mukumalongosola kapena amene mukumasogolera amabungwe amene mayimira ana, mukamva kuti munthu wagwiriridwa, amugwirira mwana wa skulu, amugwirira mwana wa skulu, fufuzani bwino kuti kodi zikumatha bwanji. Anthu ena atu amene mukuamanga ndithu mukumamanga anthu aja sanalakwe china chilichonse, kapena kunena kuti sanachite zinthuzo, ndikumamanga. Ndiye nkhani imene yofunika kuyifufusa bwinobwino kuti zimene chikuchitika ndi chani. Abale anga, munthu kuti amugwirire mkazi ngati sakufuna kuti ine izi sindikufuna, pamakhala nkhondo yayitali kapena nkhondo yayikulu kuti mpaka na munthu amugwirire ndiye mugone naye munthu uja. Pamalo pamene pamapezeka kuti kapena panti kung'ambika, ngati anavala legeni zimene zatchuka masiku ano kuti malegeni, chimang'ambika chimenecho. Ngati anavala sketi imang'ambika imeneyo. Ngati anavala malaya amenewa amang'ambika. Mwanayi ndiye kuti thupi loseli amakhala ndi mascratch thupi loseli. Wina aliyense ayenera kuziwa zimenezo. Koma mangoti ayi ogwirira agwirira. Ogwirira agwirira. Simafuna kumutenga mwana uja pa koti kapena ku polisi ndi kumuona, chifukwa mwanayi na Yesu amakhala kuti abambo ali ndi mascratch. Woti mwanayi pamene amamugwirira munali nkhondo yayitali kumeneko. Koma inu mangu agwira anthu kuti iyayi amagwirira munthu oti ali bwinobwino mascratch alibe pena paliponse. Panti sinang'ambike, sketi sinang'ambike, malaya sinang'ambike, abambo waso alibe mascratch ena aliwonse. Nkumati mwana amugwirira pena mukumamanga anthu oti sanalakwe. Ndetu kupempani ino anthu amabungwe nkhani zimenezi, chifukwa amene akumaoneka olako kwambiri ndi azimunawa. Koma mkhalidwe umene pena umakhala kuti makolo ndi amene akumayamba anthu. Chifukwa inu mukuziwa kuti apo pali pashala woti akungokhala alibe mzimayi, mwana uchi mukuti azipita ku party time, azipita ku party time kwa pashala kuche. Zikatha bwino kumeneko, kumene kwazikamphunzitsa party time zina ndi zina, kapena masamu, kapena agriculture, kapena chani zachiwelewelezi. Munthu ndiye pashala, mukunkonda mwanayo kapena mukumuyesa mayesero tichayo. Zina za Malawi tisamasiyambe dala. Chonde. Wina aliyense amene ali kholo, chonde tisamutumize mwana ku party time tikuziwa kuti uyo ndi pashala, alibe mkazi. Zikatha bwino kumeneko. Komanso mavalidwe, chonde anawa apaseni mavalidwe abwino. Apaseni mavalidwe abwino. Makolo m'manyumbamo khala nawo ananu pasi, chifukwa mavalidwe amene akuvala anawa zikuyambira nyumbamo. Inu makolo, inu simukuvala bwino, anaso mukamapita ku shopu kogula zovala mukagulira chinthu tatifupi tosalongosoka, tikuononga ana athu ziko la Malawi. So pano zimenezo pena mavuto enawa tikumachita owayamba dala. Ife makolo tikumachita owayamba dala mavuto amenewa ife makolo.
anawa tikumagulira zinthu zofupika, zinthu zazing'ono zing'ono, kumaveka mukuaphunzitsa chani ana. Kale tu laife mbuyomu bele sumangoliona la munthu wamkazi kungoliona wamba sizimachitika zimenezo. Anali malawulo. Koma kubwera kwa maufuluku ndi kwangokhala basi kungoonongeratu ati yayi maufulu amavalidwe. Lemekezani matupi anu azimayi. Iniyo ndi golide azimayi, ndi golide. Lemekezani matupi anu komanso aphunzitseni ana anu mavalidwe abwino kuti ana anu akule ndi tsogolo labwino. Siyani kuagulira ana zinthu zazifupi. Limbikirani kuaphunzitsa ana makhalidwe abwino kuti akhale okula bwino. Koma mwanayo kuti akule bwino muyenera inu makolo. Valani bwino, zovala zabwino, zazitali bwino, mwanaso amakula ndi maganizo abwino. Koma zonena kuti ana akusokonekera ndi inu makolo. Ana akusokonekera ndi ife makolo chifukwa tayiwala chikhalidwe chathu kapena miyambo yathu tayiwala. Nchifukwa chake lero ana ang'ono akungopezeka ali ndi pakati. Ana ang'ono ali ndi matenda akuluakulu. Kamba kotani ife makolo sitili bwino, tikuononga ana athuwa. Ndendati ndilankhulani nanu inu makolo komanso ine kholo kuti mwambo ndi chikhalidwe musasiye. Ana athu watu akuonongeka. Ana athu akukomana ndi mavuto osiyanasiyana ali ang'ono. Zoti kaleli kunalibe zimenezo. Mwachoncho amalawi munali ndi ine Comrade Nganga. Kwa lero ndikusiyireni pomwepa mpaka na siku lina inshallah.